Mis sa arvad, et mida võib oodata TTÜ võistkonnalt järgmisel hooajal? Et kas samasugust plahvatuslikku starti või jätkab, kus eelnevatel aastatel on puudu jäänud ja loob selle pealt? Ma tahaks, et me mängiksime teatud määral ikkagi samamoodi, et selline nooruslikkus ja uljus ja et ei ole väga palju mängijatele reeglid peale pandud, et nad saaksid oma just eriti rünnakul oma tugevuse ära kasutada, aga natuke tuleb vaadata selle komplekteerituse seisukoha pealt, et ilma nii-öelda puhta tsentrimängijate on ikkagi omasuguste ja tugevamate vastu on natuke liiga raske. Et hea päeval me võime kedagi sinna ansata, aga selline nagu see seeria ka Pärnu vastu näitas, et ikkagi korvialust jõudu meil on natuke liiga vähe. Nagu paljude võitude ja kaotuste puhul märgata oli, et võitude puhul mängiti tiimikorvpalli, aga kaotuste puhul mängiti just iseseisvat korvpalli, et igaüks enda eest. Jah, eks see lõpukutes nii oli, aga eks see sõltub ka sellest, kui hästi vastane sul laseb mängida oma tiimikorvpalli. Playoffi viimases mängus Pärnu lõhkus meie nii-öelda võistkondliku mängu täielikult ära ja me ei saanudki neile ohtlikuks. Aga samas kaks esimest mängu olid väga tasavägised ja oleks võid kalduda ükskõik kuhu poole. Eks ütleme, nad õnnestusid siis paremini.